Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ramadan mubarak mor báiyain. Acá gorí murubbi ókkol bála asó buliyóre. Nizor koumor muúntu arekbar háziri de mor báiyain, zeddúr dekír buzír, hóbora hóbori zoriya zani faijjí, buzí faijjí. Nizor koumoré lillah fillah liwajhillah Allar waste hókkan zanai dibálla buli Allar modolle háziri de mor báiyain. Arkanor zominor hálot muúmikká hondilla óibo hoi faro né? Dekír de yián hoi diri. Mog bagiré tuáñra mari no faribá. Mog bagiré maille tuáñra hosúr bonibá. Endilla muúntu hálot óiye de dehá zar. Kiyólla hoi faro né? Añárar Rohingyar murubbi ókkolor komzuri, Rohingya koumor komzuri, Rohingya koumor nattefaki, Rohingya koumor de asé murubbi ókkolor nattefaki, e iínor zoriya añára mouka failam de íbar maze Mog bagiré añára mari faittám. Mog bagiré añára mari faittám. Duniyar muúntu hosúr bon no óitam. Ehón dekír de Mog bagiré maille muúmikká Rohingya hosúr bonibá. Endilla wokto óiye de muúmikká, endilla mouka óiye de dekír de hoi de. Buijjó né? Mog bagi yó mouka saádde Rohingya ókkole añáráre marok. Tóile duniyar muúntu añára yían tulí dóijjum. Iín terrorist ókkol, ítara cánti no saá. Hé, iín de asé, ekká matamma ókkol, ítararé duniyar torfóttu ítararé mara zouk, dóra zouk. Eén hoiyóre hala faáthir listir maze tulí di, Rohingyar de asé nessó nabud goríbolla saádde Mog bagir plan ó yían. Héçe bana sirif Mog bagi no, Rohingyar de asé murubbi ókkol ó ítarar fúañti sáñt asé. Hotá yían yar age yó hoilam. Ehón abbar hoiddi. Dekír de yían hoiddi. Ehón hodún Rohingyar de asé murubbi hoilé hoó, háain hoilé hoó, ze hoibá hoó. Aññí kiyá no zair. Hodún maincé hoó de, hoó de Rohingyar hátiyar dóijje ze party ókkol asé, hoó de ítara hoó de Mog bagiré no ká marer. Ítara tuáñrare hémayot goríbolla giyé hoó de no ni. Iín óiye de Rohingyar dhoóñr ducmon. Ítara honó saádde ziyán Mog bagiye saár. Mog bagiye 14wán cóor zottór maze kobza gorí faijjé Arkanor zominor maze, ítara duniyaiye goner ehón. Duniyaiye goner hotá yar age hoilam. Héçe Mog bagiye saádde Rohingyar honó hátiyar dóijje de party zodi Mog bagiré maredde óile ítara hala faáthir maze leccí tulí dibo. E soóya. Koum iíne yar age yó endilla accá matamma ókkol iín endilla goijjíl hórkot ókkol. Ehóno Arkanor zominor maze añára cánti aníbolla saidde éçe de asé, ítara añáráre marer. Iínoré duniyar torfóttu ítararé mara zouk, dóra zouk, iín hala faáthi ókkol. Accá matamma ókkol. Eén hoiyóre Mog bagiye tuadde mouka íba. Tóile Rohingyar tarár fúañti kessú miliyóre Rohingyar party no kálla marer. Tuáñrar party éçe aiccé hoódin, tuáñrar folana dosana din thécar aiyér hoódin hotá hoóra. Ítara yó saádde yían. Rohingyar di marar di, Rohingyar hosúr mani dórai don, Mog bagiye ziyán saár, duniyar muúntu asé ítararé terrorist dóraiyóre, duniyar di mara don. Hotá buijjó né? Yían óiye de akéri plan, Mogoró, e Rohingyar kessú háain ókkolor. Hotá buijjó né mor báiyain? Hétolla hoóidde age zaiyóre Mogoré mari no faribá. Mogoré mari no faribá, maille hosúr bonibá. Barmikká ek nozor soó. Terrorist hoiyóre Mor zar uore foijjé. Híte ar uçíbo hái no fare duniyar kanun mozin. Sobut dehábar dóilla endilla bout sobut ókkol asé, aññí nam dóribolla no sair. Yar age nam dóri hoiyé de asé. Filipinor maze uggwá Abu Sayyaf hoiyóre party accíl. Bout báiyain de history yían zano. Íbaré haddi mara báiye hone maijjé, onora hían zodi, history yían zodi soó de óile, onora buzí faribá, muúmikká Rohingyar hálot endilla óibo de, Arkanor zominor maze endilla óibo de dehá zar. Kiyólla Mog bagi, ítara Arkanor zominor maze hókumot hoiyóre duniyai accept gorí félaiye mottor. Rohingyar party iínoré duniyar muúntu ítara terrorist buli hoiyóre hámaká maraibo de yían ebbe guarantee. Bana sirif Mog bagi no, Mog bagir fúañti Rohingyar murubbir sáñti asé. Héñtte Rohingyar hálot ki óibo? Héñtte Rohingyar hálot ki óibo báiyain hoó? Héñtte Rohingyar hálot ki óibo soó? Mouka hárai félaiye añára. Mouka hárai félai diye abba akérittu abbare sáf goríyore añára abbare sáf gorí fúrai félai diye mouka añárar. Muúmikká ar honó lori sori no faijjum de héndilla mouka aizar goi de Rohingyalla. Nize baze añára forot gorí goli zargoi de. Buijjó né? Nize baze añára forot goli zargoi de, lori sori no faribán. Mogó yían saádde. Rohingyar kessú háain ókkol yían saádde. Rohingya lori sori no faribán. Iín mojburi zogói loille duniyar muúntu ítara hosúr bonaibo, duniyai dóri ítarare maribo, ar añárattú kessú gorá no foribo. Mog bagittú kessú gorá no foribo. Duniyai dóri mari ítarare tobá de borbat gorí dibo. Saádde yían, buijjó né mor báiyain? Muúmikká age zai Mog bagiré mari no faribá. Aijjó wokto asé, ó Rohingya ókkol, aijjó wokto asé. Añárar insáf duniyair muúntu giyé né. Añárattú ar kissú goríbar nái. Añárattú kissú goríbar nái. Aññí dekí de añárattú kissú goríbar nái ar. Duniyair doñr doñr criminal court or maze Rohingyar case uiththé né. Duniyai elan gorí diyé né Rohingyare genocide goijjé hoiyóre. Mog bagiye ehón dusra moto genocide gorér né. Añárar murubbi óite, añárar fura koumottu óite, añárar bekkúnottu miliyóre de Mog bagi ókkolore yó, Tumiya Nai óite cúru gorí zeddún Teidang ókkol asé, Mog bagi ókkol bekkúnore de genocide or asami thóraibálla añárattú kucíc gorá foredde. Añára héçe de asé ar oinno torika loi añára no dekír. Oinno torika loi de asé añára kamiyab ói faijjum de añára no dekír. Duniyaittú ziyán añárar uore insáf ekkán ói aiyé, deri óileyo añárattú wokto íbare entezar gorí táa foribó. Eçé faillé añárattú zendilla torika loi fari. Moge añárare zulum gorédde yían, Moge hás gorí zulum gorédde yían duniyair muúntu añárattú tulí dóra foredde. Yían añárattú gorá foredde. Aññí rasta yían dekír de ar no dekír bái. Kiyólla ehón hálot beci hóraf. Hoóidde no, Rohingyaye hátiyar dóille mottor, maille mottor, Mogore maille mottor hosor bonaiba. Age zaiyóre héndilla aró beci cokti ói zaibói goi. Moge saádde yían. Buijjó né? Yían abbar aññí louthai hoibálla no sair. Tóile mor báiyain, añára fura koumottú adde duniyair de asé, duniyair muúntu Rohingyar activist ókkol ziín Rohingyar hók olla buli Allar de, Allar nobiye hoiyé de torikar uore aiyóre ham gorór. Hók adde hálalore buzíyore, Rohingyar dukkór hálotore dekíyore, Rohingyar hók olla buli ziín ham gorór. Rohingyar murubbi ókkol, onorá koumor uddú hátot loi, onorá ekkán ham gorí faro no só. Arkanor zominor maze safe zone golai di faro no só. Arkanor zominor maze ar tubi golai di faro no só. Arkanor zominor maze zodi Kula Tamagar torfóttu, Lungcung Konzir torfóttu de asé safe zone diyóre Rohingyare di faro de óile, ar tubir fous zodi golai di faro de óile, Mog bagire terrorist thóraiyóre, Mog bagire genocide thóraiyóre Rohingyar. Onorá zodi Arkanor zominor maze ar tubi zodi golai di faro de óile, safe zone loiyóre zodi Rohingyar refugee ókkolore repatriation gorí di faro de óile, Rohingyar ekkán háit dekír de, ar noóile añára háit no dekír. Yían hotá yían abbar hoóir. Ó Rohingyar murubbi ókkol, mor bazi ókkol, mor báiyain ókkol, mor ustad ókkol, fura koumore hátot loi, Min Aung Hlaing de genocider, ítalla power intok óiye, ítar hotá ar hoó no forer. Kuçe fáisala zendilla goríbo, ítalla héndilla fáisala óibo de. Táki óiye de ducmon dhoóñr gua zibá Mog. Tumiya Nai óite loi zeddúr Mogor Teidang ókkol asé, ínolla bekkúnolla case goró, duniyair dhoóñr dhoóñr criminal court or maze, zeçé Min Aung Hlaing loi goijjó héçe. Tar baade onorá fura Rohingya koumore Arkanor zominor maze safe zone loiyóre wafes repatriation gorai dibálla. Ar de asé Arkanor zominor maze ar tubi hoiyóre, zibá maze tonzim asé, íbare golai dibálla. Kula Tamagar torfóttu de asé, éçe de asé, Rohingyare, mane hefazoti fous loiyóre di faribálla onorá kucíc goró. Tóile dekí de Rohingyar háir, ar noóile éçe Rohingyar honó háir nái. Rohingyaye nize bazi kucíc goríyore hók hári loibó hoódde Mogottú yían bilkúl aññí ói no faribó de yían dekí hoóidde. Yíano ói no faribó, yíano onorá, yíano cancel ói giyói. Yíano cancel ói giyói. Kiyólla yían goitté Mogore mariyóre gorá foribó, Mogore maille mottor hosur boni zaibo Rohingya. E durot ehón. Mogore maille Rohingya hosur boni foribó. Ar Rohingyare théledde hodún, Rohingyar hókor jomaatore hodún théledde asé, maró na, Mogore maró na, hoódde ítar ó, hodún Mogore hoódde jurotto. Ítar ó saádde yían. Mogore mari Rohingyar jomaatore terrorist thóraibálla duniyair muúntu ar Mogottú adde Rohingyar háyanottú kessú gorá no foribó. Duniyai íbar tobah de borbad gorí dibó, íbar uore terrorist hoiyóre moór fori zaibói. Ítar saádde yían. Étalla hoóidde Rohingyattú aññí rasta ekkán dekír de ehón. Rasta ekkán dekír de. Mogore yó terrorist thórai, Mogore yó accá matama ókkol thórai, Mogore yó Rohingyar genocider thórai, Min Aung Hlaing or dhoilla ítare genocider asami banai, onorá safe zone golai dibálla Arkanor zominor maze Rohingyare safe zone golai, safe zone loiyóre di felaibálla onorá kucíc goró. Ar tubi golai dibálla kucíc goró, Kula Tamaga Lungcung fous golai dibálla kucíc goró, ar noóile Rohingyar háir aññí no dekír. Mor bazi ókkol, buijjó né? Allah subhanahu wa taala bekkúnore buzíyore Rohingyar ziyán bála torika híyan goríbolla Allah toufik ata gorí douk. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah.